Unang trap. Meron talaga. Yun, dali. Malaki. Medium Yun, no? Medyo makanter. Mataba. Batas. Batas. Batas ba to? Batas. Mayroong ano. Ko. Saan ang galing ba anak na yan? Siguro baon. Baon na ba anak makanter, oh? Ano? Malaki na, oh. Malaki na. Yung red na alimangon naman makanter. Pati yung Kinain yung banak, oh. Pumasok sa trap ng banan. Ay, hindi, ano, reserve niya daw kasi yung ano, maliit daw kasi yung pain mo. Ayos. Ay, meron. Isa. Meron. Good size. Good size na mga kanter, oh. Yun, no? Ang kagatan, oh.